Кезэрень пингене, зярдо эрзятнень арасельть инязорост, эрясть эрзятне эсь койсэ, кие кода маштыль. Весть вейке ломань мусь паксясто комуля. Комулянть содасынк мезе истямось? Содасынк. Кандызе сон кудов, пидесь пия, симдизе весе веленть каванизе, васня морамкат, киштемкат, мейле тюремкат. Ве чистэ симить, киштить, морыть ды тюрьгадыть, омбоце чистэ симить, киштить, морыть ды тюрьгадыть, колмоце чистэ атятне вансызь тейсызь, тевтне берять. Те ков истя не маштови? Недлянь перть симить, киштить, морыть, мейле тюрить. Те вейке-вейкень весе эрзятне поркснесызь. Атятне мерить: Эряви муемс ды кочкамс эстенек инязор, конань кармить весе кунсоломо, конань весе кармить мелензэ ванномо. Ды улезэ те инязорось весемеде превей, весемеде виев ды эрзянь раськень вечкиця. Сыргасть атятне веледе велес, масторонь келес. Вешнить-вешнить, да муить кодаяк истямо ломань, кона улевель весемеде мазый, весемеде превей, весемеде виев ды эрзятнень вечкевель. Якизь масторонть, пакизь, эзть муе. Адядо шабрав пшкадтяно, сыргасть атятне шабрав. Якасть-якасть шабрань масторга шабрань раськева. Улить эрьва кодат тосо ломатне, улить мазыйть, улить превейть, улить виевть. Да ансяк эрзянь вечкицят арасть шабрасо. Стясть атятне киулос ды арсить мезе ней теемс. Тесэ апак учо менельстэ прась вайгель. Эрзянь атят, эрзянь покштят, илядо яка шабрава, илядо вешне шабрасто прявт, раськень кирдиця, масторонь ветиця. Эстенк инязор, масторонь кирдиця, раськень ветиця, вешнеде ансяк эрзя ютксто, Прявтонк улезэ эрзя. Моледе сисем паксянь томбалев, сисем вирень томбалев, тосто тынь мутадо нетядо ломань, кона соки мода, те Тюштя. Пшкадеде энялдодо Тюштянень, кадык сон карми улеме тынк ветицянк, тынк инязоронк. Маризь атятне те вайгеленть, кепедизь верев сельмест ды несызь те ашо локсей. Корты ломань вайгельсэ. Ашо локсесь, мезе содасынк? Лебедь. Секс кезэрень пингень эрзятне зярдояк локсейтнень эзть маштне, эзть ледне ды ярсамс эйстэст зярдояк эзть ярса. Те пазонь нармунь, а стяко эрзятне кезэрень пингене локсеентень мерильть ине нармунь, великая птица. Сон эрзятненень пачтиль Инешкипазонть мелензэ. Кунсолызь эрзятне иненармуненть валонзо ды сыргасть. Ютасть сисем паксят, ютасть сисем вирть ды вансызь видеяк. Сравтовсь келейдеяк келей пакся, ды соки тосо мода, вейке ломань. Сюконясь сынь те ломанентень ды кевкстнить ведь тон Тюштя? Те мери мон Тюштя. Тюштяяк сюконясь сынест модас. Мезть якатадо, пакатадо, эрзянь атят, эрзянь покштят. Ды вана истя, истя минь вешнетяно эстенек инязор. Пазонь вайгелесь иненармунесь мерсь, Тюштя карми улеме минек прявтонок. Тон, Тюштясь, тонеть улемс минек инязорокс. Тюштя мери, арась, мон а карман улеме эрзянь инязорокс. Мекс? Монень а кирдеви эрзянь раськесь. Монь секень вант превемгак а сатыть, ёрокчимгак а саты, а молян мон эрзянь масторонь ветицякс. Арсинькая, ней кияк кавтолды эсензэ превчисэ, колчисэ, зярдо прявтезем созы, кияк а кавтолды, весе эцить прявтезем созамо, весе бажить улем президентэкс. А Тюштя мерсь, сонзэ састь уш тердемензэ, а сон мери, мон а молян, мон пелян, монень а кирдеви раськесь, а ветяви масторось. Сестэ атятне таго сюкунясть, адя, пазонь вайгелесь мерсь, тонеть улема миненек инязорокс. Сестэ Тюштя мери, вана несынк монь локшо недем. Сон теезь коське умаринасто. Вана мон тонгса те коське локшо неденть. Модас, ды монсь туян сокамо. Бути колмо колмоксть паксяванть ютамодо мейле те локшо недесь, те коське умаринась максы сант, нолды тарадт. Панжовить цецят ды чачты умарть, ансяк сестэ мон карман улеме Эрзянь масторонь прявтокс. Тонгизе модантень коське локшонеденть ды тусь сокамо. Ютась весть ды тамашань тевть, коське локшонедесь нолдась сант. Ютась кавксть-колмоксть ды таго тамашань тевть, умаринась панжовсь ды раштась умарть. Атятне мерить Тюштя, туемс тонеть а ков, сави тонеть улемс Эрзянь масторонь прявтокс, Эрзянь масторонь, эрзянь раськень ветицякс. И теде мейле весе эрзянь раськесь кочкизе Тюштянь инязорокс. Кувать, пек ламо пингеть эрясь Тюштя, ды весе те шканть перть эрзятне пек ульнесть виев раськекс. Тюштянь ульнесь ёвксонь пижень сюрозо, конань сон пачк свал кандтлиль мештьсэнзэ. Пижень сюро те медный рог, медная труба. Зярдо Эрзянь масторонть лангс каявиль ят, зярдо теевиль кодамояк зыян, апаро тев, Тюштя кузиль сэрей пандопряс ды серьгедиль те пижень сюронть эйсэ. Весе эрзятне марилизь сонзэ пижень сюронь вайгеленть ды кармильть содамо, Эрзянь масторсонть теевсь кодамо-бути апаро, кодамо-бути зыян. Тюштя терди эйсэнек, кадылизь эрзятне весе тевест ды капшильть Тюштянень, Эрзянь масторонть кис, Тюштянь кис. Ламо пингеть истя эрясть эрзятне, сюпавчисэ, парочисэ, вейке-вейкенень лездазь, вейке-вейкень вечкезь. Ютасть неть шкатне, сась Тюштянь кулома шказо. Тердинзе сон атятнень, буень прявтнэнь ды мери, кода монень куломс, весе эрзятнень икеле? Весе содаст, мон туинь, тоначив, мон кулынь. Эли иляст сода эрзятне, атятне мерить, весень икеле иля куло. Кадык эрзятне свал кармить арсеме, тон свал минек ютксо, тон эзить куло, Тюштя. Сестэ Тюштя истя тейськак. Лайшизь аварькшнизь сонзэ эсензэ кудонь аватне, ды Тюштя тусь. Мольсь сон сэрей вирев, косо касыль сэрейдяк сэрей куз. Се кузонть прява куйсь Тюштя верев ды тусь менелев тоначив. Кулозекс Тюштянь кияк эзизе нее. Пижень сюронть понгавтызе Тюштя чувто пряс. Ды зярдо зэхельдиль пувиль варма, пижень сюрось морыль-серьгедиль Тюштянь вайгельсэ. Эрзятне содыльть, те Тюштя терди эйсэнек, минек эряви пурнавомс вейс. Но мейле, зярдо ютасть пек ламо пингеть, ламо шка, эрзятне ёмавтызь те пижень сюронть, Тюштянь сюронть. Ды каявсть минек лангс эрьва кодат апаро тевть, ормат, зыянт. Ней минек тевенек таго муемс Тюштянь пижень сюронть ды вейсэндямс вана миненек эрзятненень вейке юрс, мекев теевемс виев, а изнявиця, превей, шумбра раськекс. Одов теевемс Тюштянь эрзякс, конат лездыть вейке-вейкенень, конат вечкить вейке-вейкенень. Тень туртов минек ули, ули истямо виенек, минек ули келенек. Бути минь а стувтсынек эрзянь келенть, минь а изнявтяно зярдояк, киненьгак. Бути минек эйкакшонок касыть эрзякс, бути минек нуцьканок касыть эрзякс, Покштятне-бабатне свал пшкадить минек кисэ. Ды сядо иеть ютыть, ветесядт иеть ютыть, эрзятне а изнявить киненьгак.